se shë babi lisë më në në kësua, gjësë dhe të edhi kua, lisë të hamës lisë dëshë të më kua bi kua be flango, nga wa lisë të hamës të gjëgjata më në ni, së në gële kuna ma, që rë gële kuna ma, ishë gjësë le kuna ma bi, lisë më gëgjë dëshë që ma gële kuna ma, nga lo. Gëllë një mimi nga mi kuka ma ti në kua, pi kua ma dëshë të, ju lisë më gëgjë që ma gë flango. Doshi i vëti mana ni Facebook profile lësë të me vëli bëmë futa ma du nga lo. Accept NUG Reject Military Facebook profile change campaign jiso bidu nëse sëni gjusu artist që të sësaju të me kwa bi në të nësë të ku hi hama të cënë në të bëmë futa lo. Ngo kwa lisë ma bidu nëse sëni gjusu actress King Lady nga mi të salo. Doshi një mati makona një kovek përdo Kërqen Independent Organization KIO kwa bi tërwa dëdu ma da bi befla ma du nga lo. COVID-19 dhe ka nama bërë një të një së tiku hi hama ti cëngwa një kwa bi vëtësë një më gjëna spabu, potau, më qabu kwa pashe vë gjigi lala dëdu ma da bi KIO kwa bi së gja më gja fula lo. Bihin kwa chunga mi majina ma kata lo Tse uza che mudu nye shiso ti yo Gokwa loja so nye yo Zewa da su nye gokwa iwa te COVID-19 chata ma kwa Cha mleta nani cha su maji tzibya lo Ma fichu su nani Alikala mi chiche ngu bi buta lo Dushi sama ti makwa nani Afghanistan wati kwa ikwa bi kidu jama bi Taliban vajilama do nga lo Në të nësë t'i ku hi hama t'i cili një të Taliban me vënje Afganistan kuaj lupët dama Kabul të qula një Afganistan wati Ashraf Ghani një kuaj kuabi kitu gjiu bi du zulalo Në të t'i ku kuabi kuaj gjua Solima Taliban vënje kuaj lupët dama Kabul wati gja kua Në të nësë t'i ku hi hama t'i cëngua një të kuali zëdo i t'jalo Doshi li mati makwa na ni miyama pfupfi nye akë cilia madu nga lo. Miyama kwa icha mi kwa a thali machi nye makwa chi miyama pfupfi nye cili ti halo. USA ti dolar nye miyama pfu ti tu hi ha pali ku ti halo. Nitun tsu ti ku hi hama ti tsu sa nye te miyama pfu tu hi ji central bank kwa bi USA ti dolar nye miyama pfu ti tu chuhan wa tsupe. Talo bi suja muja ta nga mi yi bakwa nye ti tu hi ha te su pali ku ti ama nga lo. Doshi nga mati makwa na ni New Zealand kwa ikuwa nga mi COVID-19 naso ishi ti lo jula madu nga lo. New Zealand kwa Auckland kwa ngwatsihi ku juama chupada ti yute COVID-19 jula nye. Ko ti lo pyo bi kurumendel lo pyo de shi nye. Tse ti kwe lu de sa nye dudu ma da tewa lockdown order. Nye tun se ti ku hi hama ti tsuchu nye kwa bi vatu nama tewa dofula lo. Nipfa mi ma nipfa mi hiku kwa li sahe sa nye tiana kileo bi New Zealand kwa tiama lisopa liu lemeli belo. Dushi chu ma ti ma kwa na ni me dule ku he nye be tsidu ngu bi be ma du nga lo. Miama pa she vo se miya bi guju de ka ja lo ja na ma nye me ma du nye ma da pu do ti kwe lu se miya pa se nye dule ku he nye ni tsa be tsidu ngu bi. Oja wati duwa la shila li NUG kwa jizu kwa jizu do kwa nyetu nse tiku hi hama titsi shi nyete befula lo. Jiwa hume de pa shi mebo kwa ma kwa li se ma pa se nye se ma pfu se nye sile kuna ma duja tsike ubi belo. Doshi shima ti makwa na ni nepi du kwa mine mitachu shedu ngubi bema du nga lo. Nyetu nse tiku hi hama ti tsu shi nye kwa jizu du kwa nepi du kwa mine kri mitachu atu se bas ju bi lupechu mitachu shi nama medzi dama miola li befula lo. Gulu nga mi ate vatu nama yi nye mabemo gula. Nawa titi nakwa dushi na niti mekwa cheding hawa guri nye lana mati nakwa nga mi leshe chama gifula ngo Nua Lisa Times te nga mi follow iwe tzidu ile Tse subscribe iwe tzidu ile Lisa Times titi madena ni Facebook kwa Nga nye YouTube kwa Instagram kwa Twitter kwa Oli nawa dalo Website kwa nga mi jisu ni nawa dalo Guri nye aajisade
Khoa khoa.